Felicidades, Arely. Tu primera vez malogrando una lavadora. Wow. Tu mamá te va a matar, eso sí, pero cuando te independices vas a malograr varias. Veamos hasta dónde dura. A ver, primero que nada, esto está agüita. Está. Y me voy a dar clase. Ya, tengo clases y tengo que lavar esto, así que. Qué asco, está de agua esto. Es. Que no me pasa corriente. Ya, a ver, mi opinión es meter mi mano hasta el fondo, mover un poco y que se las válvulas, la no sé qué cosa, para que salga. Ay, Dios mío, contrátenme. Ya, a ver, que llega el minuto y lo vuelvo a